Aku sekarang mau makan pop mie Korean spicy chicken. Oke? Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Sebelumnya aku minum dulu deh. Oh, warnanya merah banget. Tapi nggak tahu nih, rasanya pedas banget gak? Kalau yang mie bungkusannya aku udah pernah nyobain, rasanya nggak begitu pedas sih. Tapi biasanya sama. Ya, cobain ya. Kelembekan. Masaknya kelembekan. Kalau menurut aku ngasih pedesan mie doer. Bohong banget. Bener. Kayak apa gitu sih model rambutnya. Capek. Coba lagi ya. Banyak. Kemarin mie sedap yang rawitnya, rawit dingin, cabai rawit dingin. Ini yang tuh, yang Korean spicy chicken tuh. Kelembekan ya. Kelembekan. Kalau lama sih nggak apa. Enak. Enggak ah. Udah dulu ya.